Ekj haud jeräakjent hia eene korte Aundacht to haben. Ekj weet nich von eent, jleew ekj, hab daut een bät selfststendich, daut doa sent veleicht Menschen, dee haben tus waut jeläsen, dee sent voll von daut, dee wudden jlikj metdeelen, oba wie haben hia soone Format, daut bloos eena räden. Un et es veleicht irjentwäa denkjen, waut doa mea to sajen haft, aus daut waut hia steit. Un ekj jleew, eensjemol wie sellen Jeläajenheit jäwen, uk fa soon Stoot, fa metdeelen, ooda waut wie beläft haben, waut wie jeläsen haben, un soone Dinja aus daut. Jo. Un waut wie vondoag wellen ons bekjikjen, daut es Jesus wiedakomen to lieren, woo Jesus wia, wäa Jesus wia, wie wellen bekjikjen, Jesus, dee haft met veschiedne Menschen vetalt, un dee wieren sea veschiedne Menschen to Jesus. Un Jesus haft sea veschieden to dee jerät. Wan wie met een Mensch, twee Menschen dän Dach jerät haben, daut es, wäajens wie wieren ons mau sea veschieden dän Dach. Wie sent soo meist aundasch jesonnen aus soo owes un dan vetalen wie aundasch. Soo, eena sajcht soo meist, dee haft met mie jerät, un ekj saj, gooda Maun, un dee waut soo owes met mie rät, dee haft daut Jäajendeel met vetalt met mie. Oba Jesus, dee wia nich soo. Jesus, dee wia emma äwareen. Soo, wie wellen hia soo en Johanes een poa Varschen läsen. Un soo, waut daut Wuat hia sajcht. Daut es, hia es Jesus met de Menschen toop, daut es meist, un dan de Menschen sent un sajen to Jesus, aus dee hia deeden, oba daut es Johanes Kapitel 8. Johanes Kapitel 8, Varsch 48 bat 50. Doa soo sajcht daut: Dan säden de Juden to am: Saj wie nich met Rajcht, daut du een Samarita best un eenen beesen Jeist hast? Jesus säd: Ekj hab kjeen beesen Jeist. Ekj ea mienen Voda, oba jie räden schlajcht von mie. Ekj sieekj nich miene Ea, ekj sieekj nich miene ieejne Ea, oba es eena, dee dee sieekjt. Un hee es uk de Rechta. Soo, hia soo sajcht, soo froagen de Menschen Jesus, aus see nich rajcht sent, daut see soo dit jleewen. Jleew jie, daut de Menschen dit opp iernst jleewen, daut Jesus een Samarita wia un haud een beesen Jeist? Wan dee hauden daut opp iernst daut jejleeft, dan wudd Jesus dee han äwazeicht un äwazeicht un jesajcht: Kjikj mol, kjikj mol, ekj hab nich soon Mensch sennen. Oba dise Menschen, dee wisten daut, daut Jesus von mank de Juden jebuaren wia, un dee wisten, wäa Jesus wia. Dee wisten nich krakjt. Un de Jesus sajcht hia: Ekj hab nich een schlajchten Jeist, bloos eena, waut mie ieren deit, daut es de Voda, un bloos dee well mie veauntwuaden. Un wäajen waut ekj deed, daut wia soont, waut vondoag nich ooltmoosch es, un daut vondoag noch emma mank ons es, un daut es Aufgonst. Oba hopentlich woat Aufgonst soo ooltmoosch, daut daut kjeena mea woat wellen haben. Daut wia ieescht emol, Spricha sajcht hia, un soont kaun wie hia nich vestonen, waut du bloos dan hia en Ort, waut nich jesunt es. Un dan fäl mie noch een aun, oba wie woaren no mearere Städen gonen, seenen, woo Jesus hia vetalt. Daut es Johanes 9. Johanes Kapitel 9, Varsch 35 bat 39. Daut hia soo haft daut to doonen met dän Jung, waut blint jebuaren wia. De blint jebuarna Maun. Daut sajcht, Jesus kjrieech daut to hieren, daut see am rutjesat hauden, un aus hee am funk, fruach hee am: Jleefst du aun dän Menschensän? Soo, dit es de Maun, wäm Jesus haud seenen jemoakt, dee wia blint jewast. Un ekj jleew, von dan daut Jesus dän jesunt muak un am seenen muak, ekj jleew, daut hia wia aul eene Tiet tweschen jekomen, veleicht een poa Wäakj. Oba wäajen de Juden hauden am utjeschloten. Un dee jleichen am nich mea, wäajen dee haud bekjant, daut Jesus haud am jesunt jemoakt. Un daut wia waut butajeweenlich, waut hia aunjinkj. Oba dis Maun, daut sajcht hia, dis Maun fruach: Herr, wäa es dee? Saj mie, daut ekj aun am jleewen kaun. Jesus säd: Du hast am jeseenen, un dee, dee hia met die rät, es dee. Dan säd de Maun: Herr, ekj jleew. Un hee bäd am aun. Jesus säd to am: Ekj sie aus Rechta en dise Welt jekomen, daut de Blinje seenen woaren un de Seenende blint woaren. Wow. Dis Mensch, dee, well, dee haud je wia uk emma blint jewast, nu haud Jesus dän aun seenen jemoakt. Daut es je gaunz kloa, wäa wudd dan nich well Jesus aunbäden, nich? Hia wia je waut väl too, oba daut es nich soo. Dis Maun, dee haud krakjt soo väl Uasoak aus aule Schreftjelieede un Farisäa to sajen: Ekj well nich aun dän Menschensän jleewen. Wan dis Maun, Jesus wist daut nich, daut dit de Menschensän wia. Daut wist hee nich. Dis Maun, dee wist daut nich, daut Jesus dee wia. Dis Maun haud kunt soo stell sennen. No, aun dän well ekj nich jleewen. No, ekj well nich aun dän jleewen. Ekj sie tofräd, du hast mie jeheelt, ekj kaun nu seenen. Un daut lot sennen, wäa emma han daut well, de Menschensän, oba ekj well nich aun dän jleewen. Ekj kaun met dit, daut wia waut de Juden deeden. Dee säden, see hauden Abraham toom Voda un dee hauden een grooten Klompen Hupes von Relijoon. Un daut haud emma scheen jegonen un daut feeld sikj noch fein. Soo, dee wieren doont, waut Jesus vewundad haud, aus de Doodes oppstunden, aus dit passieed, aus daut passieed. Dee wieren okay. See hauden Relijoon un daut feeld sikj fein. Ekj well hia bliewen. Oba dis Maun, dee well, dee fruach: Wäa es dee? Saj mie, ekj well aun dän jleewen. Weet jie, wäajen waut? Dee wia sure, daut dee, waut am haud seenen jemoakt, Jesus haud am seenen jemoakt, dee wist, daut dis Jesus wudd am soo väl Goodet aus dee am jedonen haud, dee wudd sure nich am seenen wiesen, waut doa nich aun haud, waut doa een faulscha wia. Wiels dee vetrud disen Maun siene Bootschoft, aul wäajen daut Goode, waut hee am jedonen haud. Soo, daut es uk wada een wichtjet Dinkj, wan wie ieescht Dinja doonen, waut nich auntonämen sent von Christen, dan nu woa wie noch sajen, weetst waut, ekj kaun die noch nich soo fein aun Christus veprädjen, doa aun dän jleewen. Soo, daut kjennen Menschen uk eensjemol sea schwoa aunnämen. Soo. Oba dis latste Varsch, waut sajcht hee? Jesus säd to am: Ekj sie aus Rechta en dise Welt jekomen. Ah, hia es eent, waut mie daut nich sea veleeft han, nich? Hia es de Rechta, aus Rechta en dise Welt jekomen. Daut dee woaren, dee waut blint sent, dee woaren seenen kjennen. Dee waut blint sent, woaren seenen kjennen. Dee waut seenen kjennen, dee woaren blint sennen. Gaunz natieelich, kaun daut maun uk vestonen. Un weet jie, woo dis Jung sikj feeld? Hee feeld sikj soo stoakj. Nu hab ekj mol to latst mien gaunzet Läwen een Maun jefungen, waut krakjt mie vestonen kaun. Ekj sie meist de eensje, waut blint es opp dise Welt, nu es mol eena irjent fa mie. Maun, woo kaun ekj soon Frint kjrieen? Waut mol well de blinje Menschen aum seenen moaken, dee waut seenen kjennen, dee blint moaken. Oba hia meent Jesus waut aundret, aus daut wia hia nich fiesisch. Jesus, dee wia, meent dit. Dee waut doa jleewen, see sent opp dän rajchten Wajch, dee well ekj daut wiesen, daut dee nich sent. Dee sent dan aul soone Menschen, waut doa werkjlich derch daut Jesaz lang nich nokomen, jleewden, dit wia de rajchte Wajch, seelich to woaren. Dee well ekj blint moaken. Un wäa, woo well hee dee blint moaken? Dee sull mol een Wajchwiesa seenen. De Menschen sullen mol entlich een Wajchwiesa seenen. Dee well dee blint moaken. Dee kunnen fein gonen, dee wisten wua. Oba Jesus well dee mol een Wajch wiesen. Dee sullen mol enseenen kjennen. Dee sullen mol aunfangen to jleewen, daut an een Rada fält. Een Wajchwiesa seenen. Un daut wia Jesus. Daut haft Jesus emma, Jesus haft werkjlich kjeenmol waut jeprädicht, waut de Menschen nich sullen aunwiesen. Oba de Menschen, waut aum Diestren wellen bliewen, dee jeft et emma schwanda to räden. Dee wellen aum Diestren bliewen, soo dee woat emma schwanda, kjennen emma schwanda vestonen, waut Jesus meent. Un daut es soo interessaunt. Ekj hab hia aul väl de Bibel jeläst. Un ekj wia nich bekjieet. Un mie wia väl sea von, ekj docht soo, ekj wudd, wan ekj irjentwua bejäajnen, wua Jesus soo Fräd deed, dan docht ekj aun soo, wan ekj kunn, wan ekj mie daut kunn träfen, met soon Jesus to vetalen, aus de Menschen hia vetalen deeden. Un mie hieed sikj daut met waut Menschen, soo sea mea. Oba doa es werkjlich kjeen Mensch, wäm Jesus nich haft halpen wullt. Wie woaren hia aun Lukas Kapitel 18, Varsch 18 bat 24 läsen. Hia soo, hia es noch een Maun, dee schmäad sikj uk aun met Jesus. Daut sajcht hia, een jewessa Liera fruach am: Gooda Meista, waut mott ekj doonen, om daut eewje Läwen to oawen? Doaropp säd Jesus to am: Wuarom nanst du mie goot? Doa es bloos eena, dee goot es, un daut es Gott. Du best met de Jebooten bekaunt, du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich doot moaken, du saust nich stälen, du saust nich faulsche Zeichnis jäwen, du saust Voda un Mutta ieren. Un hee säd: Daut hab ekj von jung opp aula jehoolen. Aus Jesus dit hieed, säd hee to am: Die fält noch eent. Vekjeep aules, waut du hast, un jeff de Oame daut, un dan woascht du een Schauz em Himmel haben, un dan folj mie no. Aus hee dit hieed, muak am daut sea trurich, wiels hee wia sea rikj. Dise Varschen, dee moaken Menschen eenjemol jleewen, daut Jesus es een Jesus, waut bloos fa de oame Menschen wia, un daut wia nich. Doa soo wieda fuaz dän aundren Varsch, doa soo sajcht Jesus, woo schwoa daut woat sennen fa de rikje Menschen, en daut Gottes Rikj nenn to komen. Un dis Jung, dee kjeem no Jesus un fruach, waut hee wudd motten doonen, om daut eewje Läwen to haben. Un waut wudd hee haben must doonen? Krakjt waut doa soo blint wia. Oba Jesus wist daut, dis Jung kjeem no Jesus, wiels hee jleewd, hee wia een feina Mensch, wiels hee sajcht, daut haft hee aula jedonen, oba daut es aule Jesazen nojekomen. Wan hee daut nich jejleeft haud, daut hee daut wia nojekomen, dan wudd hee nich no Jesus jekomen sennen. Oba hee jleewd, daut daut wia aula nojekomen, oba daut wia goot, wiels Paulus sajcht, daut aule han, de Jebooten, dee han nich onse Voda schoolen kunt, un ekj hab kjeena hoolen kunt, dee Jesazen. Dis Jung sajcht, wie han aula nojekomen. Waut soo, waut dee fält Jesus. Dan wiest Jesus wuahan, waut Jesus weet, waut am sea kjettelt. Waut am sea kjrieelt. Nu vekjeep aules, waut du hast. Nich wia een rikja Mensch. Nu jeff de Oame daut. Dan kjeem hee häa un wäa well soon, wäa well soon een veachten Maun, waut aulawäajen veacht woat un waut aulawäajen vespott woat, wäa well dän hinjaraun gonen? Oba dee haud soo aules vekjeept un dän hinjaraun gonen. See denkjen, jo, doa jeft Jesus äwa 5000 Menschen to äten. Un doa stunden Doodes opp un doa worden Blinje jesunt, soo, woo fält mie daut aun de Wirtschoft? Daut Jesus hinjaraun gonen. Oba dee vekjieed sikj. Un daut wia uk nich werkjlich, waut Jesus well haben. Jesus well nich 1 Dolla von disen Jung haben, waut hee sull loosloten. Oba Jesus wees wuahan, wiels hee sull uk seenen, dien Hoat henjt väl dolla aun dien Klompen, waut du hast, aus aun Jesus. Un irjentwua aun de Woarheit henjen deist du nuscht. Du jleichst daut, waut du hast, väl dolla aus Jesus. Dee kjand Jesus, wan dee sach, docht, nu wudd hee mol Jesus mol een feina Frint wiesen, waut doa wia schmock jewast. Un daut poat dän, daut poat dän, daut hee daut sull aula vekjeepen. Wie weeten noch de eene Jeschicht von Zachäus. Zachäus wia soona, waut doa bie de Grenz wia, un dee doa wia doa een Rajchta, nich? Dee sach doa, daut aula wudd ordentlich tookomen, dee doa uk väl mea Foddrinj aus dee wudd haben sullt, dee doa stälen. Un Zachäus wia eena, dee rand doa soon Muilbäaboom, dee wull Jesus seenen. Un ekj weet nich, de Jeschicht rät veleicht nich väl von Zachäus siene Jefeelen. Oba ekj näm aun, Zachäus wull opp dän Mult äwa nopp komen, nich väl von Jesus. Un dee wist, daut Jesus haud Jnod bewäsen to Menschen, Jesus haud Leew bewäsen fa Menschen. Un dee kjrieech opp dän Mult äwa nopp. Un Jesus säd: "Hey, ekj well vondoag en dien Hus nenn gonen. Ekj well en dien Hus vondoag nenn gonen." Un dis Maun, dee deed nuscht sajen. Weetst, de Menschen, dee räden mie nu, woo schrakjlich de Stool, Hans noch Hus. Soo säd hee nich. Hee haud nich soo een Maun jesajcht, de Menschen, dee säden, nu, hee haud een Dach 10 Bia jedrunken un daut wia nich soo. Wan waut fa schrakjlich beloont wia, mau nich. Dan haud soon wäa jesajcht, wan du west han, daut een groota Unjascheet es. Von daut du doonen hast, daut du nich eent, dan es een Unjascheet. Soo, groota Unjascheet von kjeen no weinich. Oba von weinich no väl es een kjliena Unjascheet. Soo dis Jung, dee wia rajcht, dee jleicht nuscht Jesus siene Norecht, dee wia, waut mie opp dän soo trurich. Wan dee haud een kloa, dee, Jesus well mie aules fuatnämen. Dee haud noch nich eemol no siene Radunk jesocht. Dee haud nuscht, dee fäld nuscht von Jesus. Dee haud aules. Un daut, wua hee opp buen deed, waut am scheen, daut hee nu Spratz gonen wull. Un wie seenen hia soo veschieden. Waut wia de Unjascheet? Doa dän Blintjebuarnen, to dän säd, waut säd Jesus nich to däm, waut de Blintjebuaren wia? Du motst aules vekjeepen, dan kaust du aun mie jleewen. Du motst rein aules vekjeepen. Waut Menschen hia sajen, dan wudd wie sajen, well, de Blintjebuarna, doa wist Jesus goot nich. Wan dee noch aules vekoft un jeef Jesus veleicht de Halft von daut, waut wia daut? Dee haud je veleicht mau bloos de Kjleeda, waut dee haud. Un dis rikja Maun, waut doa dän grooten Hupen sach, waut doa jäajen stonen wudd, nich? Un oba daut wia nich doa. Daut gaunze, wua Jesus blift hia aun aul dise Themas, deselwja Jesus. Bloos dee rät met veschiedne Menschen. De Jan Blintjebuarna, dee sach werkjlich, dee wia werkjlich von Hoaten dankboa. Un dee vetrud daut iernst aun Jesus. Daut Jesus am wudd, wan dee säd, waut du aun dän Menschensän jleewen, dee wist daut, daut Jesus wudd am nich wudd en faulschen Profeet wiesen. Soo, Jesus blift deselwja. Wie woaren noch een poa aundre Varschen. Jesus blift hia soo deselwja. Hia kjemt noch eemol waut rut. Daut es en Lukas 13. Lukas 13, Varsch 22. Doa sajcht et dit: Un Jesus jinkj derch Städa un Darpa un lieed un jeef sikj opp däm Wajch no Jerusalem. Dan fruach am wäa: Har, sent daut mau weinje, dan fruach am wäa: Har, sent daut mau weinje, dee doa seelich woaren? Un hee säd to an: Sträft doano, derch daut enje Puat nenn to gonen, wiels ekj saj junt, väle woaren vesieekjen nenn to komen un woaren nich kjennen. Wiels wan de, wie woaren bloos waut hia soo. Daut, jo, daut sajcht hia, doa es Jesus de Prädicht, un hia soo aus de Menschen komen, wua Jesus, ekj weet nich, jie daut auleen wia. Un dee froagen dän, wiels dee, ekj jleew, dis Jung haud Jesus siene Bootschoft jehieet. Un de Bootschoft, waut Jesus jeprädicht haud, ekj jleew, dee hieed sikj soo, daut waut meist kjeena seelich woaren kaun. Wiels doa wäa fruach, doa woaren mau weinje seelich woaren. Un dan säd Jesus: Sträft doano, derch de enje Puat to gonen. De Wajch es schmaul un wua doa sent weinje, waut bowen sent, un waut woaren bowen gonen. Un de aundre Wajch es breet un väle sent doa bowen. Soo, wäajen waut säd Jesus hia soo? Nich bloos, oh, daut seelich woaren es soo sea eefach. Daut woa ekj aula betolen met mien Bloot un daut kaun soo sea eefach haben. Un Jesus säd goanich. Jesus säd: Schauf, sträft derch de enje Puat to gonen. Schauf doano, vesieekj daut, derch daut Jesaz, aus daut Jesaz daut fodat, rajcht to läwen. Vesieekj, wiels doa wia hia noch nich een Jesaz. Jesus, de Jnodenwajch wia hia noch nich oppjegonen, daut kaun nich, wie nanen daut aul daut Niee Tastament. Oba sträft doano. Wan Jesus wist, daut wia krakjt. Daut meent krakjt daut hee doa säd, ekj sie jekomen, dee waut seenen, blint moaken, un dee waut blint sent, dan seenen moaken. Soo, dit wia, wees Jesus aun de physische Hinsicht un hee meend daut jeistlich. Oba hia soo, Jesus well werkjlich haben, dee sellen utfinjen, rajcht seelich to woaren. Daut heet Jesaz, daut Jesaz kjanden de Juden aul. Dee well haben, woat, finjt ut, sträft met faustem Moot, jerajchtfoadich to woaren derch daut Jesaz. Daut es waut wie Jesus sent dan. Jesus haud soo veleicht kunt sajen, mau emma woat hia eena komen, un dee woat daut aula rajcht jebut haben, un dan woat hee sajen, mie fält Jesus nich. Un dan woa ekj uk kjeene Ea kjrieen. No? Wan doa eena wia dan, dee haud daut jebut, soo rajcht to läwen, dee wudd met Jesus dan Frint jewast. Dee wudd to Jesus han kunnen sajen, weetst waut, Jesus, ekj kaun metfeelen met die. Dise aundre Menschen, daut kjeena kaun met Jesus metfeelen. Dee jleewen bloos, Jesus deed sikj groot un Jesus well motten bestrofen un aulahaunt deed Jesus. Un daut Jesaz, opp dän schmaulen Wajch, de Dietsche wellen ja opp dän schmaulen Wajch läwen, nich soo? Un opp dän schmaulen Wajch, doa, ekj weet noch kjeen, hab noch kjeen wäm jeseenen, waut jebuaren es, wiels ea lota deist du waut doamet, daut schauft opp dän schmaulen Wajch. Ea lota, dan deist du läajen, ea lota deist du fläajen. Un daut schauft nich. Oba Jesus haft dän schmaulen Wajch jeläft. Amen. Jesus storf unja daut Jesaz, dee storf fa daut Jesaz. Jesus, dee läwd unja daut Jesaz. 100 Prozent Jehuarsaum. Nu von doa, daut Jesus storf, hee, wan wie schon aun dän, hee neem ons vom Jesaz fäa, wiels hee daut Jesaz jeläft haft, fälaloos, soo nu sent wie frie. Wie brucken, sent nich mea unja daut Jesaz. Oba wan somewhere waut nich bekjieet es, un dee sajen, okay, wie läwen nich mea unja daut Jesaz, un wie läwen nich mea to Jeschamasche Tiet. Hee haud veleicht hia, Menschen, dee kjanen nich de Bibel, oba dee weeten daut. Doa wieren soo väl Jesazen von Kjieeschlachten un von Beschnieden un von de Heiljedoag un von doa un even dee waut nich bekjieet sent, dee weeten daut, wie läwen nich en de Tiet, wie läwen nich en de Jnodentiet, wua Jesus dan Matäus 11 sajcht, komt no mie, wäa doa meed es, wäm doa darscht, ekj well junt frie moaken. Un Jesus sajcht, nä, noch nich, wiels hia wiest hee daut Jesaz, wiels hee well, doa wia hee, hee well aun de Salen un aun woaren, wie woaren meed unja daut Jesaz. Ons fält Jesus. Un weetst du, wan wie soo, wan wie kjennen mol, ekj saj mol unja daut Jesaz. Well, daut kjenn wie nich. Daut es schod. Du läfst nich unja daut Jesaz, dit Jesaz woat die ons noch mol rajcht. Daut es kjeen, kjemst du en Jesaz von. Wie motten ieescht daut doa sajcht, wie sent jestorwen. Wie sent jestorwen, ons oolet Ekj es wajchjestorwen, wie haben daut doch jeloten. Wie sent met Christus toop oppjestonen to nieet Läwen. Soo dan sent wie reed, haft Jesus ons vom Jesaz fäa jeloten. Un dan jeft et von ons däm Harn siene Brut. See? Daut es krakjt soo aus wan Lied waut toop sent, daut sajcht, ekj hab nich mea een, jo, ekj hab nich mea een. Daut wia ieescht emol, nu hab ekj noch eene aundre Fru un nu hab ekj noch eene aundre Fru. Well, daut es noch jestorwen. De aundre Fru. Well, woo es nu, dan best du een Ehebräakja. Un daut es krakjt soo aus wan wie sajen, wie hieren nich mea unja daut Jesaz, wie hieren nu to Christus, wie sent aunjekjieet, wie sent doot aun onse Sinden, wie wellen nich von Jesus. Soo, daut es, wan daut rajcht es, dan mott Gott de Ehebräakja, dee hieraden, stoppen met dit. Oba daut es waut daut sajcht, daut du en de Bibel, wan du von de Bekjierunk rätst, wie sent jestorwen, wie sent jestorwen, wie sent derch de Taufe begroft, met Christus toop oppjestonen to nieet Läwen. De Bibel, ekj weet nich, aun de Menschen, waut de Bibel nich kjanen, sea wie, sea, ekj jleew nich. Oba doa es een Psalm, waut ekj sea, sea jleichen doo. Daut sent mearere, oba doa es een Psalm, daut es de 22. Psalm. Doa rät, ekj weet kjeen Varsch en de gaunze Bibel, waut soo kloa von Jesus siene Kjriezigung jeschräwen woat aus Psalm 22. Waut ekj weet, es kjeen Varsch en de Bibel, en Jesaja, en de Mose Bieekja, aus Psalm 22. Jesaja, feine Brell, dee haft mie jefongen un daut haft mie jefongen. Varsch 17. Varsch 17 bat 23. Doa sajcht David siene Wieed sent, dee sajcht soo: "De Hunj sent bie mie aum Hoad, un eene gottloose Baund es runt om mie. Dee haben mie derch de Henj un Feet jespikjt." Woo, daut rät David derch dän Heiljen Jeist. Daut es soo krakjt to hieren, daut sent Jesus siene Wieed. Un David, dee kloagt hia. Weetst, ekj jleew, wäajen waut David hia kloagen deed. David, dee feeld, dee haud een Sindjefeel, eene Sindenschult feeld hee opp sikj, aus dee hia schriewen deed. Oba daut wia krakjt soo aus Jesus. Daut sent krakjt Jesus siene Wieed. Daut rät hia wada noch von mea, waut junt woat bekaunt sennen. Un David, dee deed sea stoakj en sien Onjehuarsaum lieden. Krakjt soo aus Jesus. Jesus, dee haft bloos noch väl schwanda unja Sind, unja Onjehuarsaum, Heichelarie, Läajes, Hurarie, Stäl, aules, doa must Jesus mea lieden, bloos noch nuscht doonen von daut. Un David hia soo, dee must stänen un lieden von schlajchte Entscheidungen moaken un Onjehuarsaum sennen. De aundra, de 18., sajcht: "Ekj kaun miene Knoakes aula talen. See glotzen no mie un seenen äare Lost aun mie. See deelen sikj miene Kjleeda aun un lossen mienen Äwarock ut. Oba Har, sie nich wiet auf von mie. Du best miene Krauft, komm schwind un halp mie. Rad mie, rad miene Seel vom Schwieet. Mien Läwen ut dän Hunj äare Jewault. Halp mie ut däm Leiw siene Fräd rut. Däm wellen Boll von de Hieena to komen. Har, du hast mie jeauntwuat." Daut sent Jesus siene Wieed. Wie weeten, waut met Jesus passieren deed. Hia wia een Stekj trigj, daut kjikj ekj opp Facebook, een Prädja, dee prädicht von krakjt daut Enj. Un hee säd, see kunnen daut zeijen, daut Jesus nich met de oame Menschen jetoopt wia, met de läajekjlauss Menschen. Wäa wudd Jesus sien Äwarock haben wullt, wan dee, un dän siene Kjleeda haben wullt, wan Jesus wia oam jewast. Dee haud Kjennichskjleeda aun, dee wia rikj jewast. Un ekj wia, dee deed Gott wiet prädjen. Un dan säd hee, krakjt, daut wia een Prädja. Jo, soo een niemoolsche Prädja. Un ekj kaun daut krakjt hieren. Dise Fru, dee kjrieech von de Kjoakj Schofsje Jelt. Un dee wull nich wiesen, daut wie een oama Christ prädjen, un wan wie oam sent, dan sell wie nich een Fluch. Un see deed een rikja Jesus prädjen, daut Enj prädjen. Wan Jesus wia rikj jewast, wäa wudd Jesus nich haben kunt halpen? De rikje Menschen wieren nich to Jesus aufwieren. De oame Menschen, de Fescha un dee, dee hauden schrakjlich sea Angst, aus Jesus ieescht faustjenomen wort. Sat daut Petrus daut nich bäta needich? Dee wia sikj eenich, hee wudd halpen. Jesus haud je, Gott haud je jeplont, daut hee stoawen wudd. Un ekj jleew nich, daut Jesus haft uk ieescht mol Sorjen un noch mol een Dach nich äten, wäajen daut Gott sikj nich om dän kjemmat. Oba ekj moak daut aulawäajen, woo Jesus wia, daut hee wia met de, woo wudd ekj daut sajen? Mank de bedürfje Menschen, soo aus Jesus. Nich bloos mank dee. Hee wia bie de rikje Menschen uk. Väle von de Rikje, dee jleewden uk aun am. Oba dee wieren hia, daut wia daut nich schult, un daut es waut de Bibel sajcht. Väle von de huachjeseene Menschen, dee bekjanden am kjeenmol. Ut Forcht fa de Juden. Oba daut Enj, waut wie hia läsen doonen, daut sajcht, dee haben mie derch de Henj, derch de Feet jespikjt. Von wäm rät daut hia? Daut es von Jesus. Sien Opfabloot. Un dise Heljedoag woaren väl soo oft jefieet, nich? Un de Menschen weeten nich krakjt, waut hia es, oba dee fieren dise Doag, Jesus storf je nich, Stellfriedag es dan jesajcht woat, hee haft de Sonndach jestorwen, met de, jo. Oba de Menschheit von dee, dee haben nich daut kloare Bilt von Jesus. Dee weeten nich krakjt, waut dee soo sajen, dee hauden dee uk väl äwa Jesus. Daut gaunz baste es daut von aules. waut wie soo kjennen fieren, un ekj meen, daut es uk, wie, ons moakt je weinich ut, daut de Lied von jo Wienachten fieren, ooda Stelle Friedach, ooda Bejrafnisdach es. Oba ons jeft daut mank, daut Jesus es oppjestonen. Oppjestonen. Daut es nich aum Grauf jebliewen. Jesus stunt opp. Soo, wan Jesus noch aum Grauf wia, wie wudden weinich kjennen brow räden von daut Thema. Jesus es nich aum Grauf jebläwen, hee stunt opp. Mensch, soo een haft daut uk schlajcht jemoakt, daut Jesus es oppjestonen. Grulich schlajcht. Aus Jesus een Baby wia, dan weet de beese Fient, daut saul een grooten Klompen Kjinja doot moaken. Dee wullen secha von 2 Joa auf de Kjinja aula doot moaken. Daut wudden secha Jesus trafen. De Schwoata es emma doll jewast jäajen Jesus sien Opfa. Wiels dee wist daut, daut Bloot wudd de Millionen Menschen raden von daut eewje Vedoawen. Un de Dusende wudden derch dän Heiljen Jeist seenen, waut rajcht es un waut nich rajcht es. Un Soton haft emma wullt een bät een Kandidat spälen jäajen Jesus, seenen aus hee nich wudd. Un dee haft schrakjlich väl jedonen, oba dee haft doa noch een bät Menschen must loosloten un Gott vesprakjt ons noch, hee woat ons oppwakjen, wan wie stoawen. Un dan sajcht Jesus noch, wäa aun mie jleeft, dee woat, oba wan hee stoaft, dee woat emma läwen. Maun, daut es waut vesproaken, aule Mul jesajcht. Un Jesus sajcht nich mol, wan du woascht stoawen, wan du woascht dän rajchten Dach stoawen, no aule Sinden bekjanen, waut du hast jedonen, dan woat die oppwakjen. No, dee jeft goot de Garantie, du hast jejleeft. Daut es de Blindjebuarna hia, dee bäd Jesus fuaz aun. Daut es een Dinkj. Ieescht jleewen, dan bäden. Daut es gaunz logisch. Wan, na, wie kjennen noch nich finjen, daut dän Blindjebuarnen irjentwäa haft Wieed jejäft, un du sajchst, daut mott jebäden, soo mott jebäden, dee Wieed mott jebäden. Un ekj hab veleicht nich mol bäden jelieet, oba dee jleeft un bäd Jesus aun. Stell die ekj saj, dan bäd ekj Jesus. Daut es daut, waut see sajen. Wie, dee waut doa ieescht aum Gloowen sent, wie sellen daut Vetruen haben to bäden. Un ekj weet nich, wäa daut aul emol jemoakt haft, daut bäden un daut Bibel läsen, daut es een schwoara Jäajenstaunt jäajen ons. Soo, un dee jleicht mea Launt aunnämen, jieda Dach met mea Launt aunnämen, met mea, daut es siene Tarea opp dise Welt. Met mea, wan ekj von Launt aunnämen räd, dan meen ekj uk nich bloos Christen äa Läwen oppmesten, uk de Welt mea konfundieren. Un met eemol sent mea Menschen, dee sajen, ekj beschwoa nich opp dise Welt, woo schauft daut aula, ekj schauf nich mea, fang mea aun to bäden. Un dan met eemol sajcht Gott, hey, nu hab ekj kjeene Tiet, daut pausst nich. De Menschen bäden. Ekj weet, wäa wudd nich oppkjikjen, wan de Noba met eemol dän Tun oppreißt aun de Grenz un sajcht, 2 Meeta wieda aus no. Oh, waut? Waut? Hia es daut Papia, waut nich? Komm. Un dan met eemol äwa mie, met de Tun, wie ekj hia, met de Quetsche wieda doa. Daut es, wan wie Christen ons Gott vetruen jesennt haben un wie jleewen daut bäden un wie bäden to Gott, un dan sajcht Jesus, kaust nu nich wieda. Machst nu waut, dree Joa. Wie woaren noch bäden, wan irjentwäm waut aunlicht, dee haft waut mettodeelen un haft veleicht aul de gaunze Tiet schwoa uthoolen kunt, daut ekj nich mea soo wach un weit, ekj kaun hia waut bäden. Waut mea Senn moakt, mea es noch de Jeläajenheit. Baba, ons himmlischa Voda, wie danken die fa dien goodet Wuat un wie bäden, daut du ons wurscht halpen die vetruen. Wie sent foaken soo aun die vetruen. Wie haben ons metnämen loten von onse Jefeela un onse Jefeela un onse Mestruschet, daut kontrollt ons un Har, wurscht du ons werkjlich Moot jäwen, die wieda to vetruen un wurscht du die bezeijen en ons Läwen. Wan wie die wua nich feelen kjennen, Har, halp daut wie die wudden doawäajen vetruen. Wie kjennen soo väl seenen en de Bibel, daut du jleichst, daut wie die vetruen doonen. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Välmol dankscheen. Daut freit mie sea, hia, ekj, nä. Waut bätret nich. Waut bätret es Gott sien Wuat haben nich. Oba hia es soo väl jesajcht un soo väl Woarheit. Un soo väl waut nich mea, daut es nich sea, woo saul ekj daut sajen, sea popular. Daut Jesus kjeem fa de Blinje heelen, daut dee wada seenen kunnen. I mean, daut es, wäa wudd daut nich aunnämen? Daut es een kjeena Jesus, nich? Oba de selwje Jesus uk noch kjeem, toom dee, waut seenen kjennen, blint moaken, fa daut well kjeena räden, nich? Daut, wäa well blint sennen? Kjeena well blint sennen. Oba krakjt soo aus hia sajcht, daut wie sent, daut doa es irjentwaut, waut Gott noch von ons velangen deit. Un daut es, daut wie wellen seenen, daut wie wellen mea seenen. Wan wie aul too väl jeseenen haben un nich jlikjen, waut wie läsen doonen, ooda waut emma, nich jlikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit, un, oh, you know, ekj hab aul jeläst, oba wie wieren mea Varschen, waut ekj wensch, dee wieren bloos nich bie, wiels daut hieet sikj een bät nich soo, daut de Menschen, de Welt woaren dit nich aunnämen, waut et to sajen haft, un ekj wensch, daut wia nich bie. Well, daut näakjste Mol, wan wie läsen, dan woat daut nich mea sennen. Nich daut et nich bie es, daut woat emma bie bliewen. Oba Gott lat et too, daut wie krakjt daut kjennen jleewen, waut wie wellen jleewen. Wan wie werkjlich de Woarheit wellen, dan woat ons emma mea de Woarheit opendoagen. Emma mea kjenn wie kloa seenen, wäa Gott es, wäa wie sent en Gott siene Uagen, un wäa Gott es un woo hee ons jerat haft un woo frie hee ons jemoakt haft, daut kjenn wie emma bäta un bäta seenen, wan wie daut werkjlich seenen wellen. Oba wan wie werkjlich aul gaunz tofräd sent met woo wie sent un gaunz tofräd sent met ons Läwen un daut es aules soo scheen, wie haben Fräd, wie haben, daut jeit aules soo scheen, oba doa sent, es noch soo väl en de Bibel, waut ekj werkjlich, ekj wensch, daut wia nich doa. I mean, du hast, ekj hop, daut kjeena waut daut werkjlich wudd sajen, oba wie weeten, daut jeit aun en daut Hoat. Wan wie läsen dan, doa sent Poats en de Bibel, waut wie nich jlikjen. Un met Tiet, dee sent daut weinja un weinja un weinja. Un soo, de Gott es daut Licht un daut haft sien Licht met ons jeloten. Un daut es Gott sien Wuat. Wan wie daut studieren, wan wie daut rajcht vestonen, wan wie vestonen, waut daut meent. Ekj frei mie soo väl fa soo väl waut jesajcht von disen Morjen. Wada een bät von daut Jesaz. Jo, Jesus es, hee kjeem, dee wia gaunz unja daut Jesaz noch, de Jesaztiet wia noch gaunz, doa wia noch kjeena, waut doa erleest wia von daut Jesaz, wiels Jesus wia noch nich jestorwen. Un soo de Wajch nom Voda, de Wajch tom Läwen, wia gaunz een Läwen. 100 Prozent daut Jesaz nofoljen, soo aus et hia sajcht. Un doa wia nich eena, waut daut nu kjeem, waut daut Jesaz velangt, buta Jesus Christus. Un doawäajen es hee ons jerajchta Rada, waut storf fa onse Sind. Un soo väl vondoag dän Dach, doa sent soo väl, waut jleewen, du hast nich kjeena, waut unja Jesaz es. Krakjt es, voilà, krakjt es, jie haben dise Wieed aula jesajcht, oba mie woat bloos soo oppfaulen, ekj well bloos noch eemol een bät utspräakjen. Aul dee, waut doa noch nich von nie jebuaren sent, dee sent noch unja Jesaz. Nich, wie sent nich aula Juden, sent nich aula unja daut Moses Jesaz, oba daut Wuat Gottes sajcht, de Heiden, dee hauden Jesaz en äa ieejnet Jewessen. Dee hauden aul en äa ieejnet Jewessen, dee wisten, woo dee sullen läwen, woo dee sullen rajcht läwen. Oh, Mensch wudd selfst soo dit läwen, soo daut läwen. Un dee hauden et selfst en äa Jesaz, en äa Jewessen. Un dee proowden daut uk uttoläwen, dis goode Mensch to sennen. Oba jieda eensje von ons, wan wie oprechtich sent, dan emma wada, wua wie aun, wie weeten, woo wie wudden haben sullt läwen, oba ekj kunn daut nich wada. Hee wada sent kort jekomen. Un oba soo lang aus de Mensch noch läft, dan es hee entwäda, wan hee een Jud es, dan es hee entwäda unja daut jüdische Jesaz, unja daut Moses Jesaz, ooda unja daut Jesaz, waut en sien ieejnet Jewessen es. Soo lang aus een Mensch noch läft. Oba wan de Mensch ieescht doot es, dan es hee nich mea unja daut Jesaz. Daut es de eensje Wajch, toom erleest woaren von daut Jesaz, es werkjlich stoawen. Un doawäajen, soo krakjt aus hia sajcht, doawäajen de Wajch, waut Gott ons haft erleest von daut Jesaz, es nich daut Jesaz wajchnämen, oba es de Mensch doot moaken. Soo aul wie, waut doa met Jesus toop jekjriezicht sent, wie sent doot un wie sent begroft. Un es nu een niea Mensch, waut doa oppstunt. Un een niea Mensch es nich unja daut Jesaz. Een niea Mensch es, haft sikj met Jesus Christus bekjleet, met siene Jerajchtichkjeit, un doawäajen kjenn wie nu ver Gott stonen. Soo, ekj well bloos noch een bät noch met aun. Een, waut ekj uk well auntonen, es, wan wie tus ooda vondoag, woa wie proowen, besonda Psalm 22 gaunz to läsen.